ХӀокху деношкахь уггар деза зикар муьлханиг ду те аьлла ахь хеттахь, цхьа а шеко йоцуш уггар деза зикар АллахӀан дешнаш ду, сийлахь веза ву и. Цундела стаго дита а ца дуьтуш и уггар деза дешнаш тоьшийла, веза хин волчу АллахӀан дешнаш ду уьш. Уггаре сийлахь дош ду и, цунна тӀе вирзинарг кхиаме хир ву. Иштта уггар деза зикарх ду хӀокху деношкахь веза хин волу АллахӀ воккхавеш, цунна такбираш дахкар. Къуръан довзанчул тӀаьхьа хӀинца кхидерг довзи вайна, АллахӀ воккхавеш, цунна такбираш дахкар, сийлахь веза ву и. Цуьнан масех кеп ю, уггар гӀолехь ерг и такбир кхузза а ца олуш, шозза олуш далор ю. Ахь алар: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд». Кхузза олуш а деана и: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах», аьлла, чаккхенга кхаччалц олуш. Кхин кепаш а ю. Иштта хӀокху деношкахь зикрах деза лерина цхьа доӀа ду: «Веза хин волчу АллахӀа шена жайни чохь хӀара денош хьагӀошчу меттехь хьагӀийна долу». Царах бу олурш: «Тхан Дела, дуьненахь дикало ахь тхуна, эхартахь дикало ахь тхуна, цӀеран Ӏазапах ларде ахь тхо». ХӀара доӀа уггаре дика доӀанашах ду, уггаре деза доӀанашах ду. Шина сахьихьехь деана, пайхамарс, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, уггаре дукха деш хилла долу доӀа хӀара доӀа дара аьлла. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Анасе тхуна доӀа дахьарахь аьлча, цо шен ши куьг хьала а айина элира: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Кхин а дахьара ахь шайн доӀанаш шега аьлча, цу доӀан, цу зикран тӀетоха хӀумма а дац, элира цо.